Por generaciones, algunas personas afirmaron que las auroras boreales podían escucharse. Hablaban de sonidos provenientes del cielo que parecían imposibles, hasta que lograron registrar esto. Aquellos relatos ahora podían investigarse. El investigador finlandés Unto Lane decidió buscar su origen. Utilizando varios micrófonos, consiguió localizar algunos de aquellos sonidos y encontró algo inesperado. No parecía venir desde lo alto del cielo. Su origen estaba aproximadamente a 70 metros sobre el suelo, muchísimo más cerca de lo que imaginaban. Lane propuso una explicación. En noches frías y tranquilas pueden acumularse cargas eléctricas en el aire, y estas al liberarse producirían esos pequeños sonidos. Pero el caso se volvió aún más extraño. Años después, aparecieron registros relacionados con cambios magnéticos, incluso en una noche, sin auroras visibles. Así que aquello que parecía venir del cielo podría haber estado mucho más cerca de lo que imaginábamos. El misterio termina aquí, pero las preguntas no.